Populasaun iha mundu tomak kinta-feira ne'e selebra Loron Mundiál Saúde. Selebrasaun nivel nasionál iha Timor-Leste konsentra iha salaun Ministériu Saúde Caicoli, Dili, loron 7 fulan Abríl tinan 2022. Selebrasaun Loron Mundiál Saúde loron 7 fulan Abríl tinan 2022 partisipa direta husi Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo. Iha diskursu, Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hateten, oitavu governu tau importánsia ba ema nia saúde em jerál. Liuliu iha tempu pandemia, Ministériu Saúde servisu hamutuk Organizasaun Mundiál ba Saúde no UNICEF prepara vaksin hodi proteje populasaun husi COVID-19. Ne'ebé Ministériu da Saúde hamutuk ho ita-nia parseiru sira nafatin hala'o atividade iha Loron Mundiál Saúde, dia 17 de abril de 2021. Atividade ida ita-boot sira la nota, maibé ba ami Ministériu da Saúde, ami kontente tebes tanba iha dia 7 de abril ami bele fó vasinasaun COVID-19, hasoru moras COVID-19 ba ita-nia sidadaun Timor-Leste. Ministra ne'e mós dehan Ministériu Saúde sente kontente tanba iha loron 7 fulan Abríl tinan 2021, maski akontese dezastre naturais, Ministériu Saúde nafatin hala'o atividade vasinasaun kontra moras COVID-19. Selebrasaun Loron Mundiál ne'e partisipa mós husi Diretór Jerál Prestasaun Saúde, Odete Viegas, Diretór Jerál Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente, João Carlos Soares, reprezentante OMS, Arvind Mathur, no Diretór Saúde sira. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.